結構まあ買ってるって。Das sind wir immer, ich habe gehängt. Ja, ja, das sind wir auch gehängt. Sieht halt wohl, das ist immer hängt, ne, wo. Tõtti, kui me kõik kogu aeg tuleme, ütleme valesti sisse. Aitäh! Võiks nüüd ütlevad ka? Ei ütle, näiteks võite nad pärast sinna ajakirja. Ma saab neljum. Ja siis läheb saada mäest üles. Ja siis on parem kuus. Ja me ikka kuradi tagasi pööre, kui on just pikka veel. Mis on siis 100 ja parem kuus? Tahaks täiega sinna kõrredi tagasi jõuda või sinna parkile. Tahaks juua ratukele kõrredi, ma ei tea, jaurata maha lastega ja täiega kõrredi kõva oleks. Võite, kõva seal aega on? Seal saab küsida, ma ei oska öelda. See on hea, et see on siuke mõnus lühike ja siuke hakkasti ära. See jääb meelde ka võibolla isegi. Trampade peal oled see ettevaatlik, kus ma ütlen, et käira. Esimene läbimine nii kui juba trampa peal ettevaatlik olnud. Ma tean, et ma olen näinud neid videosid siin, kuidas siin on see trampa peal täiega ninaga pannud maha. Siin ikka lendab. Jaa, ei võtame, vaatame, mis need on. No selles mõttes, et enne rampata vahe... Meil on nina on nii ausõna peal seal kinni, see kukub küljest ära kohe reist. See, ütleme nii, et see... Sidas. Et rampa peab mõnigi peale anna selles mõttes. Ei, seda küll jah, aga et see nagu... Kui rääd, see vajub ära siin, 50 senti on ruumi vajuda. Et sa seda ei tee, et liiga suur toogu valida alguses. Aitäh! 19 tähme. Palju aega on? Nii lõhmigi. Okei. 130, vasak 4. Ja edasi on 100. Vasak 4, edasi 100. Parem kuus pikk. Vasak 4, edasi 100. Vasak 4, 100. Parem kuus pikk. Parem kuus pikk peale seda. 40, vasak 1. Parem kuus pikk, 40, vasak 1. Vasak 1. Trampa, vasak 1. Vasakule trampa, vasak 1. 40 trampa. Parem pikk, parem 4 pikk. Võtame, parem 4 pikk. 30, parem 1. Parem 1. 30 trampa otse. Parem 1 läheb vasak 8. Trampa vasak 1. Parem 3 ja vasak 4 pikk. Vasak 4 pikk. 20 parem 6 läheb 5. Parem 6 läheb 5. Parem 2 pikk läheb vasak 6. Läheb vasak 6. Siia, taks teeb finish. 40 pärast teeb finish seda.
Peale. No ei ole jõuduna. Nii, kõik. Ah, sinna. Siit metsa nõmmel. Vahepeal unustasin kuulata enne. Aitäh! Kas sa nii suudaksid, et sa ütleksid neid suuremaid numbreid kõvemini kuidagi? Jah, ikka saab, jah. Et, kolmest alates umbes või? Selle järgi võtta. No jah, sest et reaalselt nagu vahepeal on see, et kui ma ei kuule vaata nagu mingi hetk, siis on see, et siis mul... mis mõte põlju mul aega on? 19 plus 10, 29. Ma ei kuule neid...